Kiu chiko bakora abantu abakorete egasi legit governor na bali batakorete egasi legit igayuna momocho batakire ko bechera kolingana ne ichiko bono na kyo koro tofautisho manye bali bakorete egari legit na kyo ko bakonya na chire senate senate ba nyebereiri bantebringa governor gendorole bali bakorete egasi bakorete egasi masakara talibia amasakara ababebia twaligirira ichiko bali bakonyara ko egasi bakorete neri ichiko ngo banjiralire barabuna botarabasuko bakanekera masakara bakorereki abeire lakini omonto okorete egasi tabwati contract egasi itakorete teyo eri neri ichiko eri bekene ngalero tobatenga ki kwabera omosacha nobo omosacha tokoba ngotenga lero kabo omokungu tokoba eri nari ichiko lakini mheshimiwa gavana esenge njondo chiko kwagenda mona se chipale ichi kenda omuchandole no bwate contractors abange na ene nabo bakolera samanga na bending bills toraba akana contractors aba gusaba nyakona aba ne mona se county ya Kisii igo bagotebanga mbakolete mirimo yabo wikira no neta kere negasi yabe nyinge bagokora maintenance Mheshimiwa gavana sumuwikano munyakonda agakora egasi 2018 akarosie para akayebeka amara mwagakura kerakora epari yubono sako genda tokonyora kire bya sumuwikano ngakiura chuma nyanga na roseti epari osita roseti secondly bagotabamba gwata masakara na inde cyose cyabo bagwakanwa ne serikali control budget na tumaliwe gocha se county ya Kisii wetere wizara ya AM agataka bwerera ayo no gavana ngankiriteria kigwa tumegete kumanyanga mbakole timbere tumetenga comment ya oneli singali ndate kwanza koru na wakwana criteria nturigo tumia criteria kende Jones